Frank Liivak, kaks mängu Premium Ligas, kaks võitu, võiks öelda, et algus on igati eeskujulik. Jah, selles suhtes, mida sa rohkem tahtada, et kaks mängu ja kuus punkti, et kindlasti oli ka see meie eesmärk ja vähemaga me ei leppinud, aga siiamaani on hästi läinud, aga peame mäng mängut võtma ja järgmine mäng on juba varsti ukse taga. Täna Paide vastu 6-0, et eelmises mängus Paide Levadiaga viigistas, kas tänane 6-0 tuli natuke lihtsalt? Kas just lihtsalt, aga jah, võib-olla need kiired äravad, mis me nagu lõime, et kas Paide oli siis võib-olla äkki mingi natuke eufooria või kuidagi sees, aga me karistasime need ruumid, mis meile anti ja seda anti päris palju, et me karistasime kohe alguses ära ja siis sa juba tead, et selline mäng võib tulla, et kui need kaks kiiret väravad tulevad, et seal võib rohkem tulla ja täna tuli. Endalt täna 1+1, et ilmselt paljudel fantasy mängijatel tegid meile rõõmsaks, aga samas jätsid ka löömata, et oleks võinud rohkem lüüa. Ja seda kindlasti, et ka endal, et ise olen, enda satsis olen ka kapten, et ei vaja kindlasti rohkem lüüa, aga eks see ründaja koht nõuab ikka ka nagu arjumist ja iga treeniga ma tunnen ennast selle järjest mugavamalt ja iga mänguga samamoodi, et natuke varuge veel aega, et ma olen ka enda satsis nii, et järgmine mäng juba Nõmme Kalju vastu, siis uued võimalused. Jah, et kindlasti saab see väga põnev mäng olema, et Kalju sel ajal on näidanud, et neil on väga hea meeskond ja ma arvan, et see on mäng, mida kindlasti tasuks vaatama tulla. Aitäh ja edu järgmiseks mängus! Jürgen Henn, täna 6-0 võit Paide linnameeskonna vastu Premium Liigas 2-2. Kuidas mänguga rahul oled? Kindlasti rahul esiteks, et suutsime väravaid lüüa, et mida paljud pidasid nagu murekohaks, siis ma olin selles mõttes kindel, et meeskonnal on see võime olemas, et juba Viljandi vastu näitasime, et me oskame võimalusi luua, et täna panime ka võrku ja mis tegi nagu ma arvan eriti head meelt oli see, et me mängisime terve 9 minutit väga nagu kõrge keskendatusega ja praktiliselt vigu ei teinud ja mängisime kvaliteetselt 90 minutit, et seda oli nagu hea vaadata, et meeskonna selle eest nagu suur kompliment. 7. minutiks oli seis juba 2-0, et kas algus kohe tuli natuke kuidagi ootamatult lihtsasti? Ei, ma ei usu, et lihtsasti, et mängijad olid, ma ütlen veel kord, ma arvan väga hästi nagu valmis, ja kasutasid kohe oma momentid ära, et see ikkagi Paide ei kinkinud selles mõttes meile midagi, et me ikkagi, ma arvan, ise olime hästi häälestunud. Ilmselt teeb head meelt ka see, et kõik kuus väravat lõid erinevad mehed? Jah, seda küll, et kõik ründavad mängijad ikkagi lõid väravaid, pluss hoidsime taga nulli, et selles mõttes nagu terviklikult ma arvan hea mäng. Kolmapäeval juba Nõmme Kalju vastu, ilmselt on oodata hoopis teisest puust mängu. Selles mõttes küll jah, et vastane on ikkagi ilmselt palju tugevam, et väljakutse on natukene teissugune, aga siiski jalgpall. Selge, aitäh ja edu järgmiseks mänguks!